Owesifazane engithandana naye uthi, "Makhenikha, ngisacela sivulelane izifuba, side lesi sikhathi sithandana." Uthi inhloso yokuvulelana izifuba ingoba kulabantu esibaziyo ngaphakathi khona abantu esingabazi. Ngithi, "Qala, nkosazana, uvule isifuba sami." Mayivula isifuba sami, uyathuka, uyahlehla. Uthi, "Makhenikha, ngani sesithandana isikhathi eside kangaka ungifihlela ukuthi ukhubazekile?" Ngithi, "Usho ngani?" Uthi, "Inhliziyo yakho inkulu okudlule yawo wonke umuntu owake waphila emhlabeni." Uthi, "Inhliziyo yakho iyasindwa yimfihlo, othi ngeke uzikhulume, uyolala nazo ngisho ethuneni." Uthi, "Makhenikha, ngani ngiqambela amanga? Kungani okuhaya esinkondlweni ngingakuboni kuwena enhliziyweni?" Ngithi, "Nkosazana, kunjalo ekucikweni, kuthina ngesinye isikhathi ukubuka kufana nokuzwa embhalweni. Nkosazana, ngivumele ngivule isifuba sakho." Mangivula isifuba sakhe, inhliziyo ngiyibukela kude. Mangithi ngiyayibamba, iyawa. Mangithi ngiyayijaha, ngiyayibamba, iyawa. Ngathi, "Mani, udalwa yini ube nenhliziyo encane kangaka?" Wathi kufanele inhliziyo ayiphakele. Enhliziyweni yakhe ngike ngafica amanqina enyathi abantu abafa baboshelwa wona. Ngike ngafica isixuku samadoda awaqome ngamshelanga. Ngifica ingqumba yamathamba amadoda afele enhliziyweni yakhe kumlahla nkosi angalandwanga. Ngoba bafowethu, inhliziyo iyafana ncamashini ethuna, umehluko ukuthi ithuna ligqiba umuntu ngamunye, kanti inhliziyo igqiba izimfihlo ngaziningi kumuntu ngamunye. Bafowethu, emva kocwaningo ngithola ukuthi engathi iyafana indlela iyothandweni, ekufeni nasenkanukweni. Sinokuhamba ngendlela ethi yothandweni, masekufeni siphelezela ngabantu abasenkanukweni. Sinjalo, siyaqoqana, ungathi abantu mabeye emngcwabeni. Okungixaka yilezi vinini enihamba ngaso, nciphisana izivinini. Angikaze ngizibone sigijima izimoto esithwele isidumbu maziye emalibeni. Abanye bakhankasela imishado. Bantu abami, lento engiyenzayo iyekeni. Mina ngiyayazi izincwadi esehlukaniso mayinginukele emakhaleni, ngoba empini yothando kulapho ekwasala khona abafowethu, kodwa nisaqhubeka nokulwa. Kungani ningayiyeki? Ngoba le mpi yesihlula. Sesihlome ngeqiniso, isimilo nempatho phansi kolimi usifihla amagama iyobenza babone ubuhle bey'nhliziyo zethu. Isimanga esasilwa nabo baqhamuka bephethe amakhadi esemabhange, thina sasisala sikemile. Baningi esesibangcwabile, ufakazi inhlabathi. Kwasala ukhazane nomzikayifani. Namhla siyofuna uthando lukazolile. Uma siyihlaya ngokuthi sihluliwe, pho othandweni ubani unqobile? Ngoba nabashadile bayakhala, balazi uthando oludaliwe bazosesetshenziwe. Empini yothando saphenduka oJosefa, sajikelwa nabafowethu, ngoba uthando lwafika abantu beney'nhliziyo ezimbi, lwaphindela emumva kwasekuqaleni, aluyitholanga indawo yokuhlala. Emva kokuduka kwalo, amaqila likhombe ephaketheni. Kongazi ukuthi uthando luxakana abadla izambane likapondo, ngoba baqonda ukuthi izambane libiwa ndawonye, inqobo nje ukuhluka kwenani. Ngoba empini yothando kulapho kwasala khona abafowethu. Ndunilamule nampa beqhubeka nokulwa, batshela ukuthi kwenzakaleni enhla nomfula. Uthando selufile, nina faneke ngabe lisilile. Ngikhuluma sisaphelelanga, ithemba yothando ingakaqali, kwabale unembeze landelwa yiqiniso, besho ngazwilinye bethi lempa ingakathi. Abanye bafele emanyaleni ngoba befuna ukubizwa ngamadela kufa othandweni. Okunye sakushiya kubize enkanukweni ukuthi thina sisemathandweni. Emathandweni ungayithathi into engayinikezwanga, angibali khona ongayisebenzelanga. Nibayeke okhamisa kuthele, kabafundiswanga. Abanye baqhamuka sebemsulwa. Mina sithandwa kangiqomanga. Niqoma kanjani ningashelwanga? Nilala kanjani ningadlelelwanga? Abanye babekhala ngokuphelelwa yinhlamvu, kanti amadoda nidubula kanjani sithi angasibonanga? Abanye babebuya sebesindile, athi ngithe sengiwachithile lamanzi, abuya amala akamakhona. Cabanga usuthi wachithile, kubuye nenkuku ebibalekile, ngoba bayashiya masihluphekile, bazosidlisa satshanyana masesiphumelelile. Yekani le ndlela eniyihambayo, ngoba niholwa impumputhe. Phela uthando aluboni. Othandweni kusekhaya lemfihlo. Ufakazi labengithandana nabo, ngoba nabo kunabathandana nabo ngey'nhliziyo, ngey'ngqondo, abacabangana nabo. Ngoba empini yothando kulapho kwasala khona abafowethu, kodwa nisaqhubeka nokulwa. Kungani ningayiyeki? Ngoba le mpi yesihlula. Namhlanje ungena othandweni kuyafana ncamashini okugibela itekisi lomphakathi, ngoba noma ungahamba ibanga elincane kangakanani, kodwa uzogcina ukhokhile. Abasibonela ngawabo bala baphetha nobufakazi. Mina ngazi ukuhlukana kwamaphimbo ami uma bethumelana imiyalezo nomqhafazo ney'thombe ey'xoxa indaba. Kwakusho umakhalekhukhwini nezihlangulo, iqoqo lezinkundla zokuxhumana zathi thina baba sibancane, kasesikhuluma izindaba zabantu abadala. Kepha bekwenzeka kuthina bekume eminye imizi emva kokubhidlika kweminye imizi, ngoba empini yothando kulapho kwasala khona abafowethu, kodwa nisaqhubeka nokulwa. Bafowethu, kungani ningayiyeki? Ngoba lempi yasihlula.